Sob manu ke janai di ase, etu moi laga Notun Jivan Prayer Home. Phojir bi nahibi, 9 pra, mane utha ke 5, 6 te ahi jai, etu pra rukhi bole alsi hoi jabo, kunba bi etu pra thik Dimapur pra yate tok Jalukie te ahi bole tu 2 ghonta aste hoile bi, etu pra yate junction te bi moi board lagai dise, Notun Jivan Prayer Home likhi kene ase. Aru time hali di ase. Kunba tu hodai time hale koine huni bole bi alsi thakibo, hole bi hodai hali bole hoi jai. Kile kunba tu YouTube nasa khan bi thaki jai. Busti busti khan tu ekjon ekjon jani bole. Morning tu 9 AM pra he start hobo. Aru some 4 PM. 4 PM hole tu healing service khotom. Apni khan etu jani kene ahibi aru kun kun ke ekjon ekjon ke huda hudi bi kuribi. Nale tu jaga tu jani hete main road pra 5 minute nale 8 minute, 10 minute bisi aste hoile bi etu bera ghor thakibo. Bera ghor thakibo, etu rasta kinar te ase etu. Kacha rasta, etu rasta kinar te ase. Etu hoile tu pai jabo moi la prayer home. Etu bera ghor. Notun Jivan Prayer Home koine likhi ni thakibo. Etu fresh pa etu bera ghor thakile moi laga prayer home ase. Aji morning bi bisi phojir phojir ahise, etu pra kunba tu time najana khan nimite aru location bi hali di ase, tate junction te thik gas te Notun Jivan Prayer Home likhi ni thakibo. Etu sob yate Jalukie manu nai he nai hobola, sob Dimapur, Kohima pra aha khan he hobo de. Jalukie manu to age ekjon he ase. Etu khan sob Dimapur, ekjon ekjon kobo dibo nimite location hali di ase. Time tu phojir bi nacholai. Ekta prayer center laga time sob thake, aru sam hole bi. Aru yate tu counselor nai, ami ekla pra sob kole, kore tu. Counseling, healing, sob na. Etu pra kiba na, gao mangso pra din bhor khara kurile bi bikhai de theng. Ekdin nohoi, hodai etu kame ase. Etu pra moikhan bi time hisab te cholaile thik hobo koine na. Phojir ahi jai. Hole bi phojir rati 8, 9 baji tok bi mane serious khan ke tu sai diye de. Ekdam kunba ambulance aha khan ke tu na. Ene bisarile ene sai diye. Etu pra sobke information bi di ase. Thank you. Etu channel sa khan etu time janibo nimite hali di ase. Apni tu aram paise na? Bikhai thakise? Bikhai thakise. Icha tu ase na nai? Icha tu. Check kuribi tu bhal hoi kene jabi de. Check, ekdom sapha hoi kene. Age maiki ekta bi pet komor bikhai kene bhal hoi kene jaise na? Apni la usor te khara kora tu. Bishi thanks. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Sabi.